Lailai na Moniti na sa August qo, Maikeli. Na bera, this is the second last day of July. Today is the 30th of July. Oi. Mataka 31st. Qai via Wednesday, 1st of August. 30th of July. Io. Pa, pre, pa, sa voleka ni veimama ni yabaki, na? Io. Sa oti na veimama ni yabaki, veimama ni yabaki, June 6. O, ata, Hun Hulai. Hun Hulai, e? Ata ko vat na veitarogi? Veitarogi. Sini bera. Gone vuli. Ha. Gone vuli sa veitarogi oti so. So sa kitaka tiko na assessment test. Io. Ni dau veimama ni yabaki, da koronivuli sa kitaka dua na assessment test. Oh. Me assess-taka na gone vuli what they've learned from term 1, term 2, like that. Oh, na gauna qo era na gone vuli cakava tiko na assessment. So na gone vuli sa break tiko, sa qito raka tiko, sa sini caka tiko na vuli. Na, right, buddy? Io. Baleta na Dean sa on tiko na gauna qo. Ko cei sa win na quarter final, Maikeli? Quarter final sa wini RKS, sa vakalusia na Nasinu Secondary School. Yep. 46-0. Bap re bap, e? Io. 46 RKS, 0 Nasinu. O tou vuli wiliwili tale o tou na Nasinu. Boy, Babu, na qito sa kitaka na RKS na siga Vakarauwai. Kau nanuma na Fiji team sa qito tiko. Ko ratou tautauvata qito na touch rugby. From the polo sa lako mai from right to left, right to left, ko ratou basu mada na defense. Lako vakadua, ruku ni matamata, score. Score. Ba, raica na ka tou sa cakava tiko. Na vinaka vakalevu na au sa vavinaki na nodratou coach. Na vakasama soli tiko koya baleta na uplifting of the game situation. Uplifting of the game situation. Oi. Ke sa lako mai na depression, na depression. Na cava qo na defense. Me cava, me caka. Ia, ia, na gone vei ira na, that's Michael, keda na kai Viti, we can beat anybody in the all. Raica na semi-final na this week, Babu. RKS will meet up with Cuvu College. Ha? Marist Brothers High School sota vata kei Ratu na Vula mai Nadi, o Nadi ko. Marist sa wini. Marist sa wini. Vinaka vakalevu, Marist, o Cuvu College o ratou vakadrukai cei? Cuvu College sa vakalusi Lelean. Io, Lelean, Lelean, io. Ba, be, ba. Sa so na upset just like the World Cup, na? Rua na koronivuli giant ni Dean sa rau lutu na siga Vakarauwai, Lelean and Queen Victoria School. Lutu. Lutu. Queen Victoria School sa draw vata kei na Marist, 5-5. Na vale, drau lai join taki ratou na Lutu Secondary School. A sa koya vata nei, a drava, koya vata nei va, vanuni vinaka vei iratou na boys, qito vakaukauwa, qa tereni vakaukauwa. Ia. Ke, kila na qito na, ena qito na gone ni veitarogi, veitarogi. Io, dina. Ko ni step school. Vinaka vakalevu, au sa rogoca na mataqali talanoa iko cakava tiko, Ben, baleta na ma ika louvana nomudou koro. E vaka e ninini tu. Sega, sega ni louvana ni tou koro. Qo iko sa kania e dua na kakana tiko mai qo i Gau. Keitou i Vanua Levu, keitou sa kania na kakana, keitou sa vaka na ika sa louvana ni bogi. Sa ninini, ninini tiko na ika. Ko iko sa cavuta na yanuyanu mai Gau. Io. Dua na kakana sa cavuti. Ni tukuni vaqo Gau, qo sa dua tale na kakana sa tiko. Sa tiko na mataqali kakana ika. Io. Ya na kena kakana na ika, ko ratou sa kania tiko. Na kakana qori mai Gau, ni ratou kania mai Vanua Levu sa vosa o Ben, keitou taim kania na kakana qori, tautauvata na ika sa louvana na bogi sa ninini tiko. Baleta re? Baleta gauna na, so na cava qo, so na wainimate sa tiko loma ya sa vakadomobula. E? Io. Na wainimate ni kakana qori, kila tiko ga o ratou mai Vanua Levu. Io, keitou ga kila. Keitou ga sa rawa, keitou ninini, keitou kila tale na kena wali, me wali tale na le. Baleta ke kania koya, koya o na ninini tale ga. O, koya ko tamata rerevaki koya ko. Koya na nini, sega ni ninini, koya na cava qo, tara negenege. E? Sa koya vata ni ha. Tara negenege. Ata, mau dau kania na mataqali kakana vaqo, sega tale ni nini, sa tara negenege. Ata koya vata ni, Michael, ko kila na kakana cava, ke se sa. Are keirau sa taroga tiko ko ratou me text mai. O, ata text mai, text mai kakana cava ena qo Gau. Io, mai Gau, Gau, Gau. E yanuyanu na Gau. E, sini mai Gau, re. Sa sega Gau. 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 O, Gau. Gau. Yanuyanu Gau. Yanuyanu ko Rabe. Yanuyanu ko Rabe. Sa vinaka vakalevu Maikeli, text mai. Cava na kakana dou kania tiko. Ira na kai Vanua Levu, ira tiko ga qori dau ninini. Loubana na ika. Okay, Babu, sa vakanuinui vinaka. This week, the semi-final of the Deans, RKS versus Cuvu College. Marist Brothers High School versus Ratu Navula. Right, but. Vinaka vakalevu. Ko cei ko iko na koronivuli vei iratou na koronivuli qo? Marist, Ratu Navula, Cuvu College, RKS. Au vinakati me sota o RKS. Ia. Vata kei ira na gone ni Flagstaff, kau ni Kuila, Marist. E sota vinaka. Ia vaka e ko raica tiko na sota vei Reds, na cava qo na Crusaders versus na Lions. Che, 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 che. Mother mango. Okay, Babu, thank you very much for your time. Tomorrow. Na Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka, veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready? One, two, three, four, uno, dos.